Nā, kia kōrero tōrangapū me te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell. Hoki mai rā e te Minita. Tēnā koe te Rapaera, ngā mihi. Tēnā koe hoa. Nā, he pirimia hou tō Aotearoa, arā a Bill English. Ki ō whakaaro, ka pēhea rā nā kaupapa Māori i raro ake i a ia? Ā, koia tētahi tangata i kaha tautoko nei i ko āku i whakatakoto atu ai ki mua i a ia, ā, kei te āhua aro mai ki ngā kaupapa Māori nā, i te mea kua waia ia ki te āhuatanga o te noho tahi me mātou o te Pāti Māori. Taku mōhio ka, ka, he pai tonu te noho, ā, tērā pea he pikinga kei te haere, ā, i roto i ngā whiriwhiringa ā-moni, ā-kaupapa, ā, i te mea, ā, he pai tonu te John Key, engari i runga ake i a ia, ā, ko, ko te Bill English e kōrerohia ake nei, ā, he ngākau, ā, e rata nei ki te āhuatanga o ngā hiahia o te ao Māori. Nō reira, ka pai, he, he pai tonu ki a au tērā, tērā whakatau o te, o te Rōpū Nāhinara. Ka pai nā ki tōna tuarua, ki a Paula Bennett, kei te whakamana ia i tōna Māoritanga, tērā ētahi e mea ana ehara ia i te kaitorangapū Māori tūturu nei. He aha rā ō whakaaro, he kaitorangapū Māori a Paula Bennett? Well, i tōna mutunga i rongo ake te kōrero a, a Rāhui Papa me te kōrero mō te toto. Pai mai, kino mai, mēnā he Māori, he, he toto Māori, ā, ā, koia tērā, kāore i kō atu, kāore i kō mai. I roto i te whare pāremata he ao anō tēnei hoa, ā, kei te mōhio tonu koe, ā, ka eke ki roto i te whare pāremata, ko tāu, ko te whaiwhai haere i ngā tohutohu o tō kaiārahi i roto i te rōpū Nāhinara, ā, ā, e pērā anō hoki te āhuatanga o te Nāhinara. Mēnā ka kī mai rātou e peke, ā, koirā te mahi. Ā, nō reira, ā, he, he tōrangapū Māori tērā momo, e aua hoki, ā, ki taku mōhio ko, ko, ko mā, me kōrero ai mō, ā, mōku ake mō te Pāti Māori, ko tā mātou kaupapa, he kaupapa Māori, ko te reo e kōrerohia ana, ko te reo Māori, ko te ngākau, he ngauka, ngākau Māori, ā, kāore au te kōrero mō ētahi atu. Tēnā koe i tēnā. Nā, koinei te wā whakamutunga e kōrero tahi ai tāua i tēnei wāhanga o Te Karere mō te tau nei. Kia arotakehia te tau kua oti i a koe te Ture Reo Māori me te arohaehae i te Ture Whenua Māori. Ki ō whakaaro i tutuki pai ngā mahi i tēnei tau, he nui tonu rānei ngā mahi me oti i a koe? Ā, arā anō nā, nā, nā mahi kei mū te araro, āe, kua oti, kua pai te, te āhuatanga o te, te pire mō te ture, mō te ture, ture mō te reo Māori, pai tonu tērā ki au, kua eke ki tōna taumata, kua hui te, te Rūnanga Reo, ka mutu Te Mātāwai, kua hui anō rā rātou. Nō reira, kei te pai tonu, kei te mārō tonu te, te haere o tērā kaupapa. Ture Whenua Māori, ka kōrerohia tērā te ahiahi nei, ā, ko tana pānuitanga tuarua, kua, kua pai au, Ā, taku ngākau e te pai ki te āhuatanga o te huarahi kua oti nei i a mātou. Ā, ka mutu, arā anō nā kaupapa kāore anō kia oti noa. Ā, he pērā rawa taku kōrero i te mea arā anō te hunga e rongo nei i te ngau o te pōharatanga, e kore whare, ērā kaupapa katoa. Koinei tā mātou kai i te ao, i te pō i konei, nō reira, me ngana, me, me mārō tonu te, te hiahia, te tūmanako kia kawe i ērā kaupapa mō te painga o tō tātou iwi Māori. Ka pai nā, kia titiro whakamua ai tāua ki te tau e haere ake nei, otirā te pōti nui o te motu. Ka mahi tahi tonu koutou me Nāhinara i te mea kua puta tonu te kōrero ka mahi tahi koutou o Te Rōpū Tōrangapū Māori me Hone Harawira o Mana. Ā, ko tā mātou ko te, ā, kia whai tonu i te, ā, te tatau ki te paerangi, te, te kirimana me kī, waenganui i a māua ko te Nāhinara ki tōna mutunga, ā, ka mutu ā muri ake i tērā ka āta tirohia ko te āhuatanga o ngā pōti, ā, āe rānei ka whai wāhi a Mana ki roto i te Whare Pāremata, āe rānei ka whai wāhi te Pāti Māori i roto i te Whare Pāremata, ā, wētahi atu. Nō reira, ā, āhua moata rawa ki te kōrero mō tērā, i tōna mutunga, ā, ka, ka mutu rā anō te pōti, kua mōhio ka pēhea te āhuatanga o te noho o ngā tūru, ā, ka mutu ko ngā mema pāremata, mā reira ka taea te kī, ā, ko pērā, ko pēnei, he aha rānei. Ngā mihi o te wā ki, ki a koe e Te Ururoa Flavell Minita Whakawhanake Māori, tēnā koe. Ngā mihi o te Kirihimete me te tauhou ki a koe, ki a koutou anō hoki. Hei konā. Hei konā, tēnā koe.